Ehitame siia keskele skulptuuri, tuleb üks inimene on üks keha, üks nöeldes kultuuri osa, siis teine, aga lisandame nii, et meil on mingi füüsiline kontakt selle skulptuuri ükskõik kelle liikmega siis, kes soovib tuleb, soovib kui muusika taustal teha, teeme lihtsalt üldse täitsa abstraktse skulptuuri. Esimene läks paika, keegi, kes tahab järgmisele minna, võid ringi ja vaadata, kus sa sobituksid, kus, mida sa siin koos ehitad. Kas teda on vaja toetada näiteks? Annad talle õhku või ei anna õhku selle, kas me oleme kõik valmis. Nüüd on mitu viisi lahti siit tulla. Me võime teha nii, et korraks hingame kõik koos sisse ja välja hingates kõik skulptuur kaob siit tagasi. Ja ehitame uue, aga võta siis näiteks märksõnaks avarus. Väga hea, nüüd läheb esimesena siit ära, see, kes esimesena tuli ja ehitab uue skulptuuri, siia otsa nii-öelda liidab, aga märksõnaks on näiteks tihedus. Teisena saab liikuda see, kes teisena tuli ja nii edasi. See järgmine märksõna on seljad. Ehk siis ise tead, kas ühendad, tegelikult see üle, kas ühendad kellegiga oma selja või mis sa selle seljaga teed. Märksõna on selg. Väga hea ja lõpetame siis nii, et jällegi me kõik koos siit ühe hetkega välja hingates nii-öelda kaome, skulptuur kaob, haihtub, hinge sisse. Ja, väga hea.